O niriba ka kali. Tulaale maa yaa zaŋ li. Eh, naɣibil paɣa maa daa miliya maa. Wai, hmm, din mila mila maa daa yaɣimi gba. Oi! Naɣibil fuu ŋɔ mi ka bɛ daa ku zaŋ chaŋ ti kɔhi n-yo o daasaraki maa. Kulila chɛ ti zuɣu ka bɛ daa lo ba. Naawuni ka di bɛn daari so bee ŋun lɔri ti gariti la. Di biɛrim maa ti di ti shɛm maa. Di piri naɣibil ŋuna ti ni ni chɛ ka Yaa ʒi. di kali waa di bi nyɛ lala tulim maa. Oi! N ŋɔ yaa dee Fajima. Eh, naɣibil paɣa, hal o ku nyɛ buŋ paɣa, bua paɣa, piɛɣu paɣa, hal o ku nyɛ nolɔɣu paɣa, di lan maa o simsi o mi zuɣu ka o kɔhi chaŋ ti be o bu o. Rashida ba! Nyama, so daa niŋ amiliya, yi ni piriti yi namdi ka di kpe niŋ zaɣ chɔhichɔhi maa, heel maa. Ai! Ashee ka yi paɣiba zaa mi li piribu. Ka di lan maa niŋ o amiliya, doo maa yi chaŋ hal ti paai kpɛhi, paɣ ŋɔ bela nyaaŋa, ka di kul nyɛla ŋ-ŋɔ, ashee di o ni piti maa ka di ŋmaligir o ginda. Doo maa yi ku lan chani, o chanimi saɣisir o, ashee o pirigila bini ŋɔ m-pa gbiba. Naawuni ni bɔhi bɛ ka bɛ nya shee ti nya, to munaafichi nya, ka daa man yɛtɔɣa ka a zaŋ n yɛl o bee ka lala? Man yɛtɔɣa, man ka o yɛli maa. O ni lala yɛtɔɣa so n-yɛn ŋɔ zuɣu, niriba ata bi puhi ba naai. To a bɛn yɛli lala, Yee, ka n lan piri hili maa, dama n daa piri ka piligi lu. Ti naa bɛn, a daa bi dɔn goli ma hili maa ka n daa piri lu. Ka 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 n gbali ŋmarigi, ka a ti zaŋ li n-zaŋ wuhiri n nyintaa ni o tuma. To ta ka a diri n nya, to munaafichi do tiŋ ŋmara ku tooi gbubi paɣiba ayi. Naawuni zuɣu ka a ku tooi gbubi paɣiba ayi. Nyama, m pun na di mini so naɣibili daamiliya. M kɔŋ a hili piri di mini so naɣibili daamiliya, bɔɣu ni zaŋ niŋ shɛm maa, bɔɣu zaŋ niŋ shɛm maa, munaafichi. Zuŋɔ daba ku kpe so duu ŋɔ ka m bi gara ka shee n be duu maa man yɛltɔɣa ka a zaŋ n be duu maa ni n yuri bee ka laa ka o shee nyɛri man yuuni ba Nyɛba yuuni ba ka bin shɛɣu yi bee di dɔɣɔ di dɔɣɔ ɛhɛ Naawuni zuɣu chani maa yi bee len chaŋ shɛli polo bala ka o kuli ti o kpe ti taɣi nɛma maa yi bi len chaŋ shɛli polo A n ŋɔya yi bee len chaŋ shɛli polo yi bee len chaŋ shɛli polo nyɛma a daa bi meeri gari ma yaa Naawuni zuɣu a bini ŋɔ di ku tooi varisi ma bɔhimo Bɔhimo ti ti Eh, n ŋɔya di saɣaya di saɣaya di saɣaya shɛŋa n sɔŋɔ maa o daa niŋ ma GTP VIP shɛŋa Nyɛma hali di ku nyɛ RTU yaa RTU ban pun yi leak ni ka di Oho di bi nyɛma di bi nyɛma yɛli gama ala ka kɔri fayi siri tɔrɔ ko zuɣu dina maa n bala vo Ka di mi ku tɛga ni piri hiri zuɣu a tooi piri hiri. ŋmani Eh, to a to a nyɛ ba o a nyɛ ba o a nyɛ ba o a nyɛ to ku na Eh, ya ti zuɣu na n zuɣu ka bi zabiri maa n zuɣu ka bi zabiri maa a nyɛ bi nyɛla ko kpɛna na binshaɣu wa ŋuni maa ko a mɔsim kpee bia bi mɔsim kpee n na daɣam maa mani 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 ni zuɣu wumo wumo jɛma sa ŋuni ŋuni n ko naa na voya maa bi hiri ka nyɛ tariga tunzɔŋ ŋɔ awu mi bo awu mi bo ka Nyɛma sister hiri maa ka n ku deegi to yɛmi ni o la voya ma laa Nyɛma ni o la voya sister hiri maa ya mani maka ba Eh, di saɣaya di saɣaya sister hiri a ba sister di saɣaya di saɣaya eh to ma fara to ma to e bɛ n cɛ Oi, oi, la ŋuna oi, tai Gabu mi ma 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 Charger. Dagbando mulika ni afoma ni dibga kurli ni dibga kabela pasima jinja kabela jinja kabela do pasima jinja jinja Attack of the round. Yeah. Ndo pasima jinja. Di ŋɔ maa ni di di ma tabili dikpuni ŋɔ maa sheki ma jinja. Zuŋɔ no ŋmɛrila Asante kɔtɔ. Min nyɛ winga. Di zuɣu timi ya ma ka ka du. Ka bɔhi gbanti maa gbuni la. Timba. Yimna. Nimbi zuɣu da adɔli bi tumda din che ka o niŋ ba sansa. Kamande wata tanka. Kanta ka de dɛngbɛli ni ba nim ba ka. Subhanallah. eh ibu Oh, subhanallah. Tiŋkpansili zooga o. Kala chibo maa ka zaŋ a nuu ku taɣira. Chibo maa yaa eh ka bɛ bɛ wai ibo a jɛrilim mi maa chaŋ yi he a jɛrim kira maa nuu taɣi ka chibo maa yirina maa wai lailailallah madam baa ni ti nya bin mulli zaa di nyɛma a ni di bindirigu ka a zaŋ a nuu taɣi di nyɛla zahi bɛ bindirigu maa puuni ka a zaŋ taɣi paɣi ibu nyima chuɣu maa ka a niŋdi baari tiŋ maa cham bin mulli cham yi tiŋkpan nyɛri chama chama Ka bɛ ka niŋdi maa. Kana ʒe ma din ka fi nima jinjam ni mali niŋ plans n wari waa a ʒe ni kara ka bi nyuri mini pɔhim maa. Answer. Na, na. Ka yom do. Na. Gafa. Ka ko ka yina. O n chaŋla n so sani n ti deei nɛma ka chaŋ ka o ka ka n labiri yiŋa. Ah, ok. Ti gba yila yiŋ kpɛ n chani kpɛhi sa. Ni ti dahi saama. Na. Oi, a ni a mi ti ni daa yɛri ka a ku a bi paari suɣili ka ku niŋ kpɛri yɛnyɛri maa. Biɛhigu ŋun ŋɔ suɣili n ku nyɛli o. A ni a ni paai suɣili ka o kuna maa ka dini m-bala. Nyama ka yi yɛligu ŋɔ maa ka kuma n-zani. Dagbaŋ kpamiya ya ni bua deemi yi pali o yɛli. Kaman de ya jɛrim ka yi yɛri ma ni maa, n daa niŋ ya ni m bi niŋ ya, di bi nya ya munaafichi bɔhi ka yi taɣi ma zani bɔhiri maa. M ma ŋɔ mi ka takahi diri nyama ka doo ka m ma ni ŋɔ ka n ku ʒiya ŋɔ ka doo ti ma ka ti ti kpaɣiri shee dini ni o ti paai zuɣu ka n ku zab nyuli. To ŋɔ yaa n zabi zuɣu n zabi biɛɣu ni o ʒiya maa zuɣu ka o ʒiya. Man baɣa ka shee maa mini o yidana maa zaa sani bee ka lala bɔ? Man baɣa kani ŋɔ ya ni nyɛla fitiina lana di zuɣu ka o chaŋ ti kpa paɣa ni o ti pa nya peace naa zuɣu bee n-nya peace pukpuɣu ka o lee nya fitiina fitiina maŋmaŋ ni ka o lee nya nyam shee tali n da zo nya a ka so ni chana ka a maɣiri gbaya n-kpari gbai gbaya n boli ma zani a saɣisi ma hali man yi daa so zuɣu ma ni bɛ ku tooi saɣisi ma. Mama ni a ni nyaŋ a yidana a ku tooi nyaŋ ma. A cham nimaani voli n-nya ka n ku tooi nyaŋ a voli n-nya. Wa educated Wato ban yɛn saɣisi ma shɛm maa, good advice n yɛn ti yi maŋmaŋa ni na chɛya ka n ku chana ka yi tahi ma zani kaman ni yi yɛn yɛli ma mi yɛlimaŋli yɛlimaŋdini Chama ka suma. Hali o daa ti kpalim ŋmarila ʒiri luri yinyahili din kuli yɛn chɛ ka paɣa maa Nyama o noli ni kuli yɛbisiri ka tahi vaɣu maa zuɣu mɔɣiri lana a ni ku mɔɣisi zuɣu n-kuli niŋ a tiba ka harvest maa Di zaŋ a yɛn paai ka n gariga a ti niŋ ku ŋmɛmi tabi paɣa Ma shiri tali zaɣ yiŋga yiŋga di bi mi ni yi dim beni. Munaafichinima, yi ku gabi ni ŋun maa ŋɔ ni. A wumla bɛ ni boondi ma jaato sabinli, a bi mi di gbunni. Ŋuni, to jaato green n-nyɛ mani. Jaato green, bɔ nyini bee mɔhi laa ka o chɛ a ee. Chaŋ baŋ saha ka a baŋ man sabigimi ee, amaa halli gari jaato. Ŋuni, maa halli gari a dini. Ya maa halli yaa chaɣiri zani a laa. Daanzee ti lan chana. Ka a buɣisi n-lan boli maa baŋ ni shee ti bihi garila taba. Naanzuɣu Naanzuɣu ka ŋun ŋmala ʒiri, ŋun ŋmala ʒiri, ŋun ŋma ʒiri la la nyɛmi ni. Wai, i ba na budamia, i manima, wato ni yɛn yɛ ka gamba ka i yɛn zaŋ li pa maa, wa yi ŋmari ʒiri. Shee ti nim nyɛba, shee ti nim nyɛ zaɣ yinga kam. Shee nima, munaafichinima, ŋuni. Ŋun ke zaŋ ni saɣisi ma o yɛn ma doo yili o yɛn biɛhi ka ti zaa be ti ni zuɣu tabi ko maŋ. Dansi ŋɔ alisi ŋɔ a biɛhi ŋun pun wuli nyi shee na bɛ ŋɔ zuɣu ka bi bɔndi ka yoli ka naa nyuri maa. A yi baŋ nyi shee na ka bi bɔndi ka yoli ka yi nyuri maa ka naa lahi ziri ŋɔ mi shee la ni naa ni gɔrim ŋuni a ma nyiriga ŋuni a ma alisi. Shee ŋuni shee ti yoya iri miɛli ti ŋun daa shee mana tu maa dama shɛli ina ku pamali ku yɛ mi ŋuni ŋuni yaa daŋ zaa bu yɛ miya naa ŋun yɛ kwato ni zaŋ kpɛ ŋmɛ maa ka pun zaŋ ni chini boli mali mali chima ŋɔ daa duro to din paaya ali zin ʒiri mi ka di ʒiri naa ni so ka o kuna yiŋa ka daɣari naa nyuro ka laa ni zin maa ka o shee na nima n duro ya Naawuni na ti samla tum mɔri ŋɔ maa la ka n di ku bɔri ni ni di gbaai shee di yoli ban kpiŋ huuwa yiŋɔ nima wato vu yɛn yi maa ni ku ŋmɛ maa ka pun zaŋ ni bi chɛ ma bo to ku lahi deeli pahi Naawuni yɛn bo n chɛ mi Naawuni ban kpima ŋɔ shee di nima daa zuuriwa maa ka yɛn chilim naa zo yi ŋmari shiri pam. Wai, dasari. Wai, ne. Ya ga ni nya ya dan zuru wani nya ya. Huwa, huwa. Wa bi maka. Shege. Wa wa demiya. Abba ku demiya. Amma ku demiya shege ni nya ya. Na zo ku debu yemi ma. Ukula debu yemi ma. Ukula de ina ni sa ku ya. Ina ku yemi ya. Ina na zombo. Ya kuma me. Budemiya. Budemiya. Alizin ʒiri. Ma budemiya. Alizin ʒiri. Budemiya. Alizin ʒiri. Budemiya. Alizin ʒiri. Budemiya. Alizin ʒiri. Ma budemiya. Alizin ʒiri. Shege ma. Ne bɛ tiɲɛ bi zɔ ye wagati tiɲɛ kootu shege bɛ ka n tiɲɛ ne yɛrɛ. Bɛ ka n ka k'i ba ka tiɲɛ ka golo se ka bɛ n kunna.